Hello, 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 hello. Hello, how do you do? Smile. God is good all the time. Good morning, Pilipinas. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Marhay na aga. Morning, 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 morning. Terindog na, terindog na, terindog na, terindog, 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 terindog. Hi, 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 hi. Hello, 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 hello. Magandang morning, Pilipinas. Ronald Baldo, ang satuyang partner sa Technical Department sa Luwasan Mega Force Patrol. Para po mga tugang sa mga bareta in the morning, newsroom, news manager Mar de la Cruz. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Enjoy! God is good all the time. Oy, mga birthday. Anong pitsangon yan? 27 na di. Ha? 27 na. Mga tugang kan Mayo. Petsa 27 na po kan Mayo. Sa next week palan June. Markas kaso ng aldaw adi. Hunyo na palan sa next week adi. Hunyo na palan. Kalbatana. Kung nagmang naman gani, Pasko na naman adi. Sabagay. Ha? Mas maray na po yan mga tugang natapusan tatulusan taon na ito. Adi? Sa mga kontabi dyan ha, sa mga nakatutok tabi sa Facebook Live in the morning. Mga nakatutok tabi sa Facebook Live in the morning. Good morning po kay Dennis Perez. Morning daw mga taga... Oy! Pasalamat from Imperial Homes from Ma'am Roda and Engineer Florante Garcia. Malakas na po tubig sa istansa. Oy! The best! Malakas na ang tubig sa istansa. Salamato na. Imperial Homes. Malakas na daw ang tubig sa istansa, sabi ni Denise Perez. Yan, ha? Good morning, tabi, mi amigo Resurrection Villar. Uy, sa tuyang amigo sa New York City, US of A. Magandang morning, tabi. Si Bossing Resurrection Villar. Good morning, tabi, kay... ano yan? Commander Nene. Commander Nene. Siyempre nga, amigo. Pasalan ko ngayon, ranggo ka ito. Good morning po. Ay banggingon yan sa US gayod. Banggingon yan eh. Banggingon yan. Samson Gubaton. Good morning daw po. Pa-shout out sa mga taga Gubaton's family, Ariate family, Kumbo family. Filming nagatutok sa DCGB. Good morning, Bing. Mga Elisa Fajardo nakatutok, with strong faith you will be done, Lord. Yeah, your will be done pala. Your will be done. Ha? Advance happy birthday po sa kay Daryl Gonzalez sa May 30. Happy birthday. Emelina Ludana nasa Purok 4 Bagong Bayan, Daraga Albay. Aratabon. Tama tabi, amigo. Tama-tabi Bossing Resurrection Villar. Si Commander Nene. mata na. Ay, bakit? Banggingani naman eh. Good morning, tabi sen. Long time no si Bossing. Dahil sa COVID na limitado ang pag ano yan. Bata may schedule ko ta kami sa kwan dyan, sa December. Garo, Oktubre ko ta kami may schedule pa US eh. May schedule ko na kami Oktubre. Ano kaya? Medyo limitado pang biyahe. Yeah. Sa kuwang ko ta, sa Las Vegas. May NAV Las Vegas ko ta. NAV Las Vegas. Pakabot ko ta kong Las Vegas. Pero paano kayo ni? Kontrolado pa. Hi kay Renz Earl Garcia. Happy birthday sa June 8. Sa mga taga Mayon, Daraga, advance happy fiesta po. May 30, sabi ni Jerome Milanes. Oy, good morning. Buena manong report. Hali dyan sa lawas. Alarmario po, nasa linya. Paringal, good morning, pare. Hello. Go ahead.
morning. Yes. Okay. Yan, Hello. go. Aha. Yes, Brad Henry, good morning. Personal na debosyon. Yan ang pinaagad ko niyan kan simbahan katoliko. Lalo digdi sa Diocese of Legazpi sa Papayo. Ni Bishop Joel Bong Bailon sa mga mensahe na pagkirlay kan mga kabadian sa kanya-kanya mga parokya. Sa panahon ko niya ng pandemya kan COVID, sabay pa ang ibang mga ngangalasan. Uy, kasabang ibaga Brad Henry, Bibi, hiling mo subulan, mapulahon. Mapulahon kasabang di subulan. Lunar eclipse. Iyo daw, pero sabi ba ng mga sagugurang na pagtubod, may something na ngangalasan pag-araw kayan. Pero, ayan, may relasyon kayan, mas lalong pagsaring sa Diyos. Napikaagad mo niyan kada simbahan. Yaman ang padagos na pagsunod nila sa simbahan at mga health protocols. Bukas ini sa pagpangadyi at mga simbahan. Kaya daing kaulangan sa siisayman na magpahayag kan sa indang debosyon sa kanya-kanya indang simbahan na gustong pasyaran. Manaring sana sa Diyos asin sa bayan in disiplina sa sarili para iwas COVID-19, iwas peligro. Ang pinaka-importante ko yan iyo ang personal na debosyon. Yan ang pagkaras kan mga informasyon. Alidigdi sa luwas. Ano Mario, CCTV. Salamat, paringal. Di mo nagari maitumang ko sa kana. Kumusta ang color ko dyan sa Facebook ta? Na-adjust dyan. Kung diyan doon ako baka so camera ta nagakuan, ano ini, nakaputi kaya ako. Nag-white balance. Kaya pasensya na sa mga nakatutok sa Facebook Live Nag-automatic white balance so camera midigdi ta. So sa kuyang ano yan, attire sa Trobinize ko. Puti. Nag-automatic nag-white balance ang camera. Anyway, nahiling man. Nahiling man na rin. Budak mariklom talaan sa bagay, mare na mariklom ang angog ta. Oh, bueno. Birthday. Uy, happy birthday sa mga birthday celebrators natin. I-text na po. Pero aramon tamo na ang kalagayan ng panahon. Aramon tamo na mga tugang ang kamugtakan kam panahon. Hali dyan sa Pag-asa Legazpi. Tingnan natin ang init sa Satuyas. Tabi na palibot. 15 makalipas ang alas 5 din aga. Hindi po mga tugang sa DCGB. Aramonta daw muna ang kamugtakan kam panahon. Good morning, Pag-asa Legazpi. Good morning, Boss Reniel. Sige po, good morning, sir. Yes, sir. Opo, aramonta daw mga tugang ang kamugtakan kam panahon. Ngunyang pungal daw. Go ahead, tabi, Bossing Reniel. Good morning. Good morning po sa inyo, Sir Henry, at tagabos na nagbabalang po sa nagbabalang ng programa kan DCGB Legazpi. Para sa ating kamagpapantan panahon ng mga alpang na Webet, May 27, 2021. Pangungan, Intertropical Converging Zone or IPCC ang nakapa-apekto nga po sa Visayas at Mindanao. Pantang easterlies naman po nakapa-apekto sa natarotang bahagi ng bansa, kabali na dyan ang Bicol region. So dahil nga po sa easterlies, hindi po sa puya sa Kabikulan, lauman pa rin po natin yung mineral daw, mag-i-end rin po ang kumagtakan ng panahon. Maging mainit pa rin po ang ating temperatura na piglalauman sa Kabikulan. Maging bahagya na panganuron, sundo sa mga panganuron lamang ang maging polusyon nating kalansan. Maliban ang lamang po yan sa mga tulo-tulo o yung mga isolated mga paguran asin pag-ipin at pagtagulgol. Lalong-lalo na pagsapitan datong hapon at gabi. Maging maluya sundo sa moderato Anduros, Alisasor, Sirangan na lalawman sa Kabikulan at may banayan sundo sa moderatong opo ng kadagatan. So daing gale warning na nakababalangon yan sa kadagatan kan Bicol rito. So ibig sabihin, safe naman po maglawod kabis na linatang dagat sa kadagatan kan Bicol. At igalaw man po natin ang temperatura ng nominal daw sa Kabikulan. Aabot na rin po kita ng 25 sundo 34 antas kan Celsius. Pagsalta nga Pasirang at yan alas 5:18 ng pagkaga, asin masunod naman at yan alas
ay 7 ng pagkahapon. At para po sa ating Philippine Standard Time, ganap ng alas 5:16 ng pagkahapon. Alin hindi sa pag-asa sa Luzon, Legazpi City, Reniel Mago, Magulang. Salamat po, Reniel Mago, sa report sa kamugtakan kan panahon. Hali dyan sa pag-asa. Good morning daw, Omar Marco. Bahala na sa Bicolano. Mata natabi ka mo dyan sa mga taga Cabraran Grande. Yan. Pamilya Morco dyan sa Cabraran. Good morning daw, asin sa probinsya kan Sorsogon. Alo na tumagan. Good morning, Ted Sadula. Pakibati po kay Sadula in advance happy kay To pala To Sadula. Advance happy birthday po sa May 29. At saka Efren Gaviria, good morning daw from Sempong Dropbox kan Jim's Coffee. Ay ko po digdi. May Dropbox tabi digdi sa DCGB. So mga interesado tabi na maghulog tabi na entries, may Dropbox po digdi sa DCGB. Okay? O dito na muna tayo sa mga ano yan, sa mga birthday, mga birthday, buda ba nga iba pa niya tong greetings in the morning, mga tugang sa DCGB, kadakul na o. Maray na aga tabi amigo, mamati kami digdingon yan, naaga sa saudan. Uy! Amigong Raul, kumusta kita? Ang mga bantiwas kan braso migo baka sumabitan dyan sa mga sabitan kan sira. Dahil kasi ako makabalos. Dagat pambida ito nagilingan na daw. Good morning dyan kay Paminta. Pura sa iba pang mga paradagog ta dyan sa Saud kang Albay District. Ang mga hero migo, ang mga lakaw migo, luway-luway tabi. Baka sumabit yan. Dipisil. Baka pumutol yan. Papaanon mo yan. Good morning tabi sa mga taga-Saud Canlig Albay District. Alright? Tanong ko lang po kung papuntang Manila kailangan ng swab test. Ay hindi po nag-require ng swab test ang mga pag-iong ko sa Manila. Kaya lang po ang requirement kung masakay ka po sa bus o masakay ka po sa aeroplano. Pero pag abot mo tabi sa Manila, dahil ka man po hanapan ki swab test kan mga LGU Manila. Okay? So sasakayan mo kung bus iyan o kung sukuan iyan, so kung ano man yan, yan tabi ang kay po ha. Good morning po kung nagkusog ang tubig sa Rosemont Subdivision sa Highlands. Subdivision Istansa, nurin man daw magkakatubig, class na subdivision siya, pero wala baga. Ala, ayos man ang apot kay ni. Happy birthday po sa aming mabait na Papa Tony George Ohenal ng Ginubatan from your mga apo. Happy birthday! You'll have many more days like these. All right. Oh, okay. But memories remain. Okay, ito. Sabi ni Noel na Manalo, very good news. Ay, You're growing old. very bad news kita. And yet- Mga 44 positive sa COVID sa Legazpi, katagasan kang alim. Day has come. Noel, relax lang. Depends. 44 baga di, ha? 44 mga tugang so positive sa COVID sa Legazpi. Susog tabi sa post ni Alcalde Noel Rosal. 44, matindi. Mga taga Santa Florentina, happy fiesta tabi sa Indo, Atin Itzman Sanilio, good morning. Sabi ni Pading Ray, sabi ni Pading Ray, halik ngayon pa di sa Sirac, 28:30. Aki ko, magmuraway ka sa kapakumbabaan asin itao mo sa imong sadiri ang tamang halaga kan sa imong pagkatawo. Mayo nin matanos na dahilan para sa sarong tawo na magkasala sa iyaman sana. Dai iginagalang ang sarong tawo na dai minagalang sa sadiri niya. Iginagalang ang sarong dukha hulikan sa iyang naaraman, mantang iginagalang ang sarong mayaman hulikan sa iyang yaman. Iyo adi. Good morning padi. Manay Merly Caceres, good morning tabi sa imo. Amigong Jonas Rosal, good morning. Salamat sa pagpukaw kunya na aga sa tuya. Then pambira na ako malayta. Ika para missed call ako ni Jonas. Thank you amigo.
Digdi po sa Rizal, daya ilaw direkta sa postikan apek harong digdi susko. Ano daw yun? May tinda ay mano ay. Pinirwad ko na sa apek ini. Pero doon ni mahanap kan apek yan ading. Ano nang ukan apek? Minapalsok matanga na kung sain day mo mamuslak kung sain day mo na mamuslak sa radyo. Kundi na kaya nindo apek, lakaw-lakawin na nindo. Tapos maputol kamo, damay so nagbayad ka sa Diyosan. Banati na Henry M. Ayos ba din niya? Banati na ngayon Henry M. Banati yan, Henry M. At relax na nga ni Noy. Masyado kang agresibo na. Henry M. request may tabi. Digdi sa buya na riparohon tabi ang kuryente. Siga ang fluctuate. Pangyayari sa maabaka. Ding. Pakisuyo tabi sa apek. Wala kami ilaw digdi sa mabinit. Matog banyadero daraga albay. Bata malingahuton talaga. Advance happy 11th birthday sa moyang Onika Iha. Si Rodelin Manzanades. Asilo sa 29 kan from Mama Helen and Papa Rodel. We love you. Good morning. Anong balita sa padago sa paglangkaw kang COVID sa Ligas? Totoo na. Kasaro-saroon tang kaso kan COVID sa Ligas. Pwede. Totoo ha. Richard Luterte, Alex Rojas, Ben Casuera, Glenn Mediavillo kang NGCP, NTDB Daraga. Morning. Mga good morning tabi. Happy birthday! Mga tagalidong Santo Domingo, May 26-27 from Guardian Back Force International Incorporated, Albay Chapter Founder Joe Valenzuela and RMG Corinthians, then Año Nuevo. Time may fade. Good morning, Tabi! Dai ka nangaturog, dai ka man mga turog. Isus, ano na yan? Nato may mga video okay na naman kita. Your image is still the same. Ade, happy birthday po kay Mrs. Marilyn Manaya, CSWD. Birthday niya po sa aga. Nagpapabati po sa Oho. Maraya kang Taisan. Yan, oy, birthday niya ni Madam Marilyn Manaya, ang CSWD officer. CSWD sa Albay, ha? Sa Legazpi pala. Rafael Alcantara, mga taga Victory Village North, watching here all the way from Lawag City, Ilocos Norte. Yeah! Okay, yan na muna. Yung mga birthday natin in the morning. Araman tamunan mga report. Ali po dyan sa lawas. Simi, nasalita, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Advance happy birthday ka na ni Kap Ami Nosidal. Aha. Dahil pa rin nakita ko sa kaya sa pangaran. Oo. It's 28 karo ito. Iyo. Happy birthday na lang sa aki ni Kap Ami. Iyo man ang gadam si Kapitan Ami? Paminsan mga lingaw-lingaw naman. Kita nakakalingaw na. Sige nga pa di taram nga pa dita sukluban ta nga pa di kiten. Good morning, Tabi. Duman sa bulod kita. Yes, good morning, Tabi Kap Ami. Mabuhay ka. Good morning. Okay. Dahil panday ako makadyan. Yes. Sana. Okay. Mhm. Sa mga dagdag niya tong barita BP, habang may pandemya, diretso ang negosyo, dan mga paratulak siya po, digdi sa tercer distrito. Mhm. Sa haros kambal na operasyon kan PNP sa magkasiblag na lugar, anas positibo sila o sa bypass, ang mga sospitsados. Primero, sa barangay 5 Pioduran, isinairaram sa bypass ang 48 anyos na si Hiner Burlagdan, taga barangay 5 kan Pioduran, ang trabaho admin aid kan Pioduran District Memorial Hospital. Pangyayari. Apat na sa siya, nin pinagtutubudan siya po, anarakisa ka na mga operatibas plus 1,000 by bus money. Sinundan BP operasyon sa Progress Barangay Pinamanikihan sa Ligao. Duwang tulak siya buna aman an
na baybas, gan PNP, albay PPO, asin PDEA. Sinda Vicente Patanaw Jr., 50 anyos, tricycle driver, taga Puroklos, Tumulin. Ang si Leslie Celes Barde, 40 anyos, soltero, taga Puroklos, kan Barangay Pinamanikihan. 5 sachet nin Shabu, anak kumpiskar, bypass money, 500 pesos. Sa ngunyanan mga suspitsados, anas na sa poder kan mga polis para sa ngatan ni nagkakanigong baso. Diretso ang negosyo. Diretso ang negosyo, mas may pandemya. Uh-huh. Okay. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy Saribor. Tuloy-tuloy ang mga balita. Uy, 5:27 na. Mga tugang sa morning hirit. Dumang kita kay Luwens Barcena. Luwens, good morning, Luwens. Yes, salamat tabi VP Maray na Aga, asin na Maray na Aga sa gabos ng mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta sa rong Kamorpentero, takdag sa otoridad pagkatapos na matukdol ini BP sa ginibong anti-illegal drug bypass operation sa Purok 3B Peñaranda PNR site Legazpi City kasuod mag-aalas 11:30 nin pagkaaga. Basado sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect na midbidan na si Pedro Andal Lopez, 53 anyos, may agom, karpentero na residente ka na sampitan ng lugar. Sa pinagkasanong puwersa kan mga otoridad, entry kan mga elementos kan kapulisan asin PDEA, positibo ining natiklo kan makumpiskaran ini aligado nin mga minasunod sa rong heat seal transparent plastic sachet na may laog na suspected shabu na iyo an object of bypass na asin na 5,500 pesos na bypass money, asin sa rong short firearm revolver nin unknown caliber na warang serial number asin trademark. Ang mga na-recover na items in inventaryo sa ampang kan suspect asin mandatory witnesses. Dahilan kay ni idinara sa kustodiya ngunyan kan Legazpi Central Police Station ang mga na-recover na items asin ang mga suspect para sa formal na disposisyon. Nagpapagirumdum ang otoridad lalo na ang hipatura na tunong-tunongan na daw ang illegal na droga tasinda seryoso sa pandadakop sa mga elementos kaini. Yan tabi BP ang mga dagdag pang istorya halidigdi sa Legazpi City Police kay Basen Boy Mata sa mobile unit. Ako po si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Dito po sa tuya na programa. O, sandali lang dito muna tayo, mga tugang sa mga sunata hatod sa Indokan, Kundura. Kundura. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino, iba tayo. Iba ang Pilipino. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, laging mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Yes, iba talaga mga tugang ang Pinoy. Iba mag-alaga, iba dumiskarte, iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the all-Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have stood by countless Filipino families in businesses, helping them reach their kasenso dreams. That's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that is why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there, and it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Kundura's FB page dahil sabi nga ng Kundura, iba talaga ang Pinoy. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit.
Headlines kan mga baretang maruluwa sa mga periodiko national, front page sa Morning Hirit. Nainot sa Morning Hirit. Paring Mar, good morning. Kumusta dyan? Go. Good morning, VP. Good morning sa mga taga-mga tabay. Presidente Duterte, posibleng dumalagan na Vice President sa 2022. Aha. Sabi ni amigo mong Attorney Panelo, Ayun. kung nagadon kang publiko. Si Sam Presidente. Aw, ang pikubusol bagakan mga kunyan, si Sara or si Senator Bungo, Gari pa lang kita sa Davao, adi. Roger. Oh, so kung baka ang presidente niya si Mayor Sara, si Bungo. Takon ibadaan magkapot sa Pilipinas, posibleng magkawaragas. Iyon, no. Dahil nakibang matibay sa Pilipinas. Matibayon mo yan ang pagkakasalansan kan Pilipinas. Sumunyan talaga, marayo na ang Pilipinas. Kaya dapat ipagpadagos. Roger, yan naman ang nabito kung ata. Daang, diretso daang bulos kang gripo. Okay. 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 Noted. Mientras tanto, A4 priority list sa kamotakan LGUs para sa vaccination program ka nasyon. Ang sabi kang DOH, bahala ang mga lokal na gobyerno na magdesisyon kung sisay ang mga mainot duman sa mga economic frontliners. Mientras tanto, COMELEC siniguro na maigot din ng babantayan ang gastos sa social media kan mga makandidato sa 2022. Diyan. Bakunado versus COVID-19 sa nasyon, suminakat na sa sobra 1 million. Bantang natatadang aktibong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, suminabot sa 46,037. Okay. Mas okta, pagrekomendar naman tiniron sa GCQ and NCR at sa mga lugar. Bantang sinabi kan okta na padagos na nagbababa ang COVID-19 cases sa Pilipinas, sabi 80% na binaba. Yes. Iyang gayud, so na sa swab, so natitest. Roger. Pero dako lang may posibilidad na dako lang dahil natitest na yaon sa luwas. Roger. Kaya ako, believe man ako duman sa sige dakol kang positive sa mga iba-ibang munisipyo. Na nasususog kang contact tracer. Yes. Yes. Kung di nasusog, mantinidong zeroan. Yes. Tama. Uy, economic charter change. Aprobado na sa second reading ng Kamara de Representantes. Ayos. Ayun. So, apuran tatatan si Kumpido. Aputuntan development tadi. Tagaro may dit karong palatilya na inilagduman. May binago? May word na ikinaag. May kinaag na bago. May kinaag na word na dapat ito sunodon. Okay. Sa tanto, proseso kan impeachment complaint versus Supreme Court Associate Justice Marvick Leonen, sinigurong magiging patas. Okay. NTF, nag-refocus sa COVID-19 vaccination program. So far, VP, ano mga headlines ko niyan na pagkaaga, mantang padagos ang pangapunan man ni ni Presidente Digong na magbabarakuna na. Okay, from Newsbase, sa pangarambokan PYC Enterprises para sa itong pangaipo sa mga VHF Radio, para sa negosyo, sa personal, o kaya sa disaster, i-PYC nyo na yan. Kasi na si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa sendang kindahan, sampangan kan LTO as in LTFRB office, Purok 2, Rawis, Legazpi City. From Newsbase, Mardila, daing iba, good morning! Thank you, pare! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mar. Nagulpi kita kasuhapon. Mga tugang sa number of COVID active cases kan COVID sa Legazpi. 43 tabi. So, kaso nabago sa Legazpi, 11 sa Daraga, 5 sa Kamalig, 5 sa Ginubatan, 3 sa Tabaco, 2 sa Malilipot, 10 ang Libon, Uwas, Asin Santo Domingo, Albay. Ang dahil natutumbok digdikan sa tuyang mga otoridad, mga health official, kung anong kausa kan transmission ka ini, kumpara kan mga nakaaging mga taon, mga bulan, ang pamilya, mga tugang, kulang ang bareta nang yan naubos ang pamilya. Ngunyan baga, ang mga may yan, dahil lang ini nabubroadcast kimareta, syempre for para po sa privacy,
Pero mo niyan, maski sa mga interview ta kay Mayor, kadakol mga tugang kan mga nagpo-positibo, naubos ang pamilya. Kung sabihin, may problema within the area of concern sa pamilya na sumakaskas kung paano o baka may virus na kita digdi na iba na makaskas tabi mag-ulakit. Muna nagkakaurobos ang mga sa opisina baga pag may nagpositibo. Mga nag-uulakit na makaskas na magkayanap. Ha? Yan ang liro day ko panadadago paano gigibuan ki-device kan sa tuyang mga health expert. Nga na mapundo yan. Ha? Imagine kaso hapon 233 ang panibagong kaso mga tugang sa Bicol Region. Kaya sabi dyan na 11, igwada tabi kay State of the Region Address, si Regional Director Vera, aramon mga tugang kung kumusta ang sitwasyon kan COVID sa Bicol. Aramon tatabi taod-taod dyan, magkakaigwasinda ki pagkipag-uron sa mga taga-media, ilingaon ni sa Legazpi, taod-taod tababasahon ta so mga barangay, mga tugang na may mga kaso nin COVID sa Legazpi. Babasaon ta yan. Sa Taisan, kadakol akong nailing kaso apon na nagpositibo sa COVID-19. Tabi dyan sa palibot. Taon-taon lang. Tusukan sa post ni Alkalde Noel Rosal. Sasaro-saroon ta yan. Mga tugang na kaso kan COVID na yan. Kung mga taga-sain iyan na mga barangay. Okay? Mientras tanto, duman muna kita sa report ni Ange Galero. Ali po dyan mga tugang sa luwal. 21 minutes before 6 in the morning. Ange, good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga pantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, maski na madali na matapos ang ipigtalaan na schedule para sa continuing voters registration, talagang diit pa sa nasigon na sa Comelec Albay na nakakapagparehis ng mga botante. Ini matapos sasabihin sa DCGB News ni Comelec Provincial Election Supervisor Attorney Aurea Bobunaw na sa ngunyan nagabot pa sa nasa 14,686 ang bilang kan mga naaprubarang rehistrasyon nin mga botante sa bilog na iyan kan probinsya kan Albay. Dahil ang digdi, sinabi ni Bunaw na sinda mas pikupakusog asin pigpapahiwas pa ang sa indang espersos tangani na maenganyar ang publiko lalo na ang mga 18 anyos sa pataas na magparehistro na lalo pang nag-adang-adang sigon sa iya ang eleksyon sa maabot na taon 2022. 126 dias sana bago ang itinala ang deadline ka na pagpaparehistro, may kinaraman sa nasambito ng bagay kung saan matapos ang pag-rehistro sa maabot na bulan ka na September 2021. Kaya sinabi naman dahil pa nagrarami ang deadline o kay harayo pa man ang deadline, magpasiring na sa mga lokal na Comelec offices dito sa probinsya kan Albay, tanganin na makapag-rehistro as hindi na maiwasan o maiwasan pa ang pagsurusuan, pagpirilahan kunin kaso deadline na oras na mismo kan deadline. Mientras tanto, sinabi man ni Bunaw na sa ngunyan padagos naman ang preparasyon kan Comelec Albay para man siya papaabot na nagkapira pang nasa calendar of activities kan sa indang national and local elections. Siling nasana kan filing of certificate of candidacy kan mga dalaga naman ng mga politiko kanya na papaabot na 2022 sa maabot man iyan Oktubre 1 sa Oktubre 8, 2021. Yung WB Penry ang mga informasyon ang Galero, DCT. Salamat, Ange. Mientras tanto, Jomar Bien may report. Dumang kita sa 3rd District o 1st District Albay sa Cotabato City, Pon Santo Domingo hanggang Tiwi. Jomar, good morning. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay sarong lalaki na kataran at lantaran kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Dahilan tanako aming barilan sa iyang residensya kanakalis na aldaw kan mga autoridad ang suspitsado na bistuan na si Orlando Batalla Betito, 51 anyos, residente Canpur 4, Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay. Ang mga autoridad sa Paingin at Bakakay Police nag-sirbinin search warrant sa residensya kang naunang bita na suspitsado. Alagad na kamali siya ini
na may mga pulis na padangadang sa iyang residensya kung kaya tulo sining duminulag nagparadalagan asin dai na reparo o dai na nabukod kan mga autoridad pero pinagpadagos kan pagkakit pulisan pag-implementar kan search warrant kung sa inako sa iyang residensya ang sarong Smith & Wesson na caliber 38 revolver na sa inang serial number asin may anom na bala dahil lang dahil na ko aso suspitsado mabagsak sa regular filing kang kaso ang ang kaso kay ni asin ididiretso na sa korte mantang mahalap na sa nakan warrant of arrest para sa pagkaka-arestar sa suspitsado. Yan, DT Henry and mga barata, Jomar Bien, TCGV. Salamat, Jomar, sa report. 17 before 6 in the morning. Magbabalik ang morning hearing. Magalipas lang po kayo ni. Ang bagong jersey, may bagong tapa, Stanley, Ringo. Sa One Ginebra Nation Jersey and Cap Collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapa sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daibig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa,
Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes, oy 15 bago mag alas 6. Bakit wala to? Bakit wala? Bakit wala ito? Yun. Paningit sa Morning Hirit. Tayo'y nanggagaya. Meron. Kape. Oy, Noel, pagkape daw ko na, amigo. Kape na muna kay James Coffee dyan. Sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Kaso rin da ang mga tugang na magpuon ang mga tao magkaigwa po ni disenteng pagbabado. Asin sisay manda po ang nagpasimono sa pagsulog mga tugang gamit ang bado. Magayunong ko tang sa nakitang mga bado. Pan magano, bako masyado kitang magastos kakalaba, arugan permideng tubig. Diba? Muna ko tang bado, ang pahit sana, hilod-hilod. Susog sa informasyon, mga tugang, ang mga Neanderthals, iyo po kan before sinang mag-exist, mga tugang daw sa Europe, ang mga tawong ini, nagpuon-puon na databi na maggamit kan sa inin mga panglipod sa indang labas. Ini pala sa mga ancestors niya to. Ang mga Neanderthals, mga tugang iyong pinakaharani na lahi nin mga tao, susog tabi sa pag-evolve daw kan mga ini kunhain. Sinda po nagpo na magsulog nin mga lipod sa indang lawa, siring po sa mga animal skin. Human anggad. Ano? Kung kaya duman mga tugang nagpuon, ang sa indang pinagasabi na proteksyon sa siring na bagay. Mientras tanto, pinag-estimate po na maabot sa 107,000 na taunan mga nakakaagi kunhain susog sa pag-aadal po ni Mark Stoneking saro pong geneticists asin Mark Planck sa Institute of Leipzig, Germany. Nagsabi tabi ng mga tao nagpuon na magsulog din bado mga tugang sa siring na taon na mga disente asin lipod na maray ang lawas ang pagkagibo. Napag-aramahan ang mga rason kay ito kung nata mga tugang nagagamit kayan, iyo po ang proteksyon sa ilang lawas para makapagtao daw ng safeguard sa mga lawas asin mapreventara ng harm dara po kan climate asin environment identifications. Siring man ang mga tao nagsulog na nagamit kan siring na bagay, tangani po daw na magkaigwa mga tugang nin disente na paglalawas sa sendang mga harong. Na-establish kaya susupong kan tao. Pero sa ibang parte pa lang kang kinaban, igwa pa mga tugang ki mga kwan, igwa pa ki mga lugar, mga tribo, na di po nagbabarado, mga topless gabosan mga tao. Sa iba sa duman nga igwa ko na ilang documentary sa Amazon, dahil pa nagbabarado ang ibang tao, tod sinda mga tugang na namumuhay sa bulod, na arog po ka ito ang sitwasyon. Yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Kung di talagang bado, Ronald, tipid kita, adi. Tipid kita. Dahil kuryente, dahil ka makalaba, dahil tubig, dahil ka makalaba. Dahil kitang tipid kita talaga. Di ba? Makakatipid kita. Mga tugang masyado. Paningit sa Araw kayo, nagaprograma kita lagi sa Facebook. Bigla nga niya akong minatindog na dahil pwede kitang uso ang bado. Mailing muna sa nang bigla nga niya si Henry M. na daing bado. Sa Morning Hirit. Gano'y baga so, ano mga araw kaya kan? Pag puro kita daing bado, dahil naman kitang duda. Sa dirita ba kayo lang? Dahil naman kita nga niya kung ano pa sa dirita. Tuod kita, nagabos kita mga tugang daing bado. Ade,
An gari makonsilohong kang kun an talagang daing bado ang mga tao kung arog ka na nagabasketball ang mga lalaki. Kung nagabasketball ang mga lalaki, paano na yan? Siya naman yung pagkagaga sa mga pagkagaya nagkarisipan mo. Sarawayon ka ngayon. Siguro ngayon, amigo, kung dahil nauso ang pagbado, siguro, pero may kita yaon dyan sa luwa sa sentro, very bad. Yung J na nila. Dahil naman nga na, amigo nga na, sa tuya kikwan yan. Dahil naman iyang ki-meaning, di ba? Dahil naman ki-meaning sa tuya, kung dahil uso ang bado, gubos kita dahil bado, digdig. Dahil naman ki-meaning sa tuan, maski nagsarabatang kita, nag-irilingan kita, dahil naman sa tuyang mga meaning, kaya maray nga ni mga tugang, may naka-imbento man talaga sa pagsulog kang bado. Magayon baga, di ba? Batangon yan baga, may badong barato, may badong mahal. Di ba? May ang problema nga yakan kung puro makulog ang tulakta, kung day kitang bado, iyon na nga niligo. Noel, ta kung day kita maatod na magbado, puros kitang may punsada. Puro kita naliputan. Di ba? O bueno, yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Renz Luna, may report 7 before 6 in the morning. Renz, good morning, Renz. Yes, maray na agad tabi pipi, asin na maray na agad ng mga parantabay sa matukan niya nga mga pareta sa man na lalaki ang nireklamo ni physical injury. Digdi sa banuanin talaga dahil lang sa manok. Sigun digdi sa biktima na si Celito Nati Jr. E. Mortega, 44 anyos, sa orang ago, orang trabaho. As residente ng Procuno, Barangay Sagpon, Daragalbay, na mantang siya kasubanggi, pinagtuyaw niya ang sa iyang sarong kapitbahay na nagangaran na George, asin dai aram ko anong apelyido, dahil lantaan sa iyang ang mga manok ni George, sigun sa iya, pigbubuhian, kaya resulta sa mga pambahog niya sa mga pambulang na manok niya, nauubos, kaya nagkikwanin mainit na argumento ang duwa, asin ka na bigla ng sanang binungag kan sarong nagangaran na George, ininomita ng biktima, tanganing asin nagresulta nga ng magsapar and injury sa pandok ang naunambita ng persona. Kaya sa ngunyan, ang naunambita ng bagay, pinag-forward naman sa barangay para sa magkakanigong disposisyon. Yan ang mga naglabareta dito sa luwas. Renz Luna, DCGB. Salamat, Renz. Good morning kay classmate na Lorraine. Oy, classmate, long time no see. Kaklase ko ini sa graduate school dyan po sa Bicol University. Si Lorraine. Ano nga classmate sa Kitang taon na kitang Human na. Classmate, pasensya ka na ha. Taga dyan ini sa Kuan, taga dyan ini sa sa Buraguis. Kaklase ko sa aloy na kami naging magkaklase kami kay Dr. ano yan. Aloy na mate. Dr. Ragindin. Retired na nga nagkat si Dr. Ragindin sa statistics eh. Lingaw ng ko na nga ni. Aloy na. Good morning, tabi mate. Aday, baloon mo tabi magprograma na daing bado. Garida kolon ang views and comments. Sarawayon man ini na. Mayamanon ka ngayakan. Aday, ano Ronald aday? Mag-YouTube ka ay kada kung gawin kan views. Gari mayaman kita sa advertisement sa YouTube. Okay. Pera po ang may COVID sa Legazpi dyan po sa regional site ay wara taon tabi ta saro-saroon ta ano saro-saroon ta tabi suka-sukan COVID sa Legazpi. Respectful po bagang apik biglang brown out putol ang good consumer, sabi ni 38A11. Happy birthday po kay Kuya Ermilando Merandilla. Pabati po galing kay Mrs. niya Roslyn Merandilla at mga anak. Yan, happy birthday. Happy birthday po kay Salvacion Crescencio ng Alisa Flasers family.
Kami kaya ito sa, although di ko man nabot sa subject na Spanish, pero nadadangog ko so, kaya ito so mga, ang Crescencio, ano yan? Salvacion. Yan, Salvacion Crescencio. Good morning, Tabi. Happy birthday. Tanungin ang apik kung ay talagang, grabe talaga ang problema sa kuryente. Kasabanggi nga ni, nagpalso kiduwang beses sa arong Bata salbatan ng init. Kasabanggi talaga, nagpalsok, luminuwas baga ako sa duman sa terrace, nagiling-iling lamang ako kapag uldot kang bulan. Kang puminalsok sa kuryente. Mata kasabanggi baga may kuan may total lunar eclipse. Sabanggi. Okay. Pero may akong boboko doon That's your birthday. Madam Rino, may kuryente ka na tabi dyan. May kuryente ka na dyan. Kasabanggi, Sir Madam Rino, kasabanggi dyan sa EMS Barrio. Barangay Dosus ko. Sige man ang palso kang kuryente. Bubuko doon ngayon kano'y kang plancha. Pwede. Sabi na kan mag-agom na may edad na. Sabi kang sa agom na lalaki. Kinap ka sa agom. Bata madirudik brown out pati brown out. Tinikinap ka. Kaya agom. Hindi ka nga agom magparabado nga ki ano ini. Okay, bako planchado. Gunuson nga permembado mo. Sabi kan agom na babae. Agom. Kaya man tabi kay po na planchahon iyan na nadoonan mo. Nata nga niya agom. Bako man yan bado agom. Kulit ko iyan. Mga joke baga, may mga joke baga ka na, saan ba aloy ng mga joke ya? Aloy ng mga joke ka. Kuya Hen, ang ano ito? Di ko nasabutan ang text mo. Eksperyensya ko is dyan sa APEC, pakiayos kan serbisyo ninda. Tanyata, nagagibosin ng disconnection, dawa bagong kabit. Ang kontador, na dahi pangani 1 month, puon kan kinabit kontador. Tapos, nag-complain ako kan Mayo 6, 2021. Tapos, kahapon, igwa na naman disconnection letter. Kaya, pakiayos trabaho nindo. At so, ihado ko nga na dyan sa San Roque, sa kasal, aluyono na siyang nakaayos kan sa iyang mga requirements sa pagpapa-connect, bagong connection. Ang gano'n niya, dahil hanggang nakakapitan. Ako na bagalagod siya ng problema. Ako nang pagpaparakulit na matabangan kung paano makabitan. But memories remain. Hindi ko man masabutan paminsan sa mga barkada ta dyan. Belated happy birthday kay Kuya Bugs and Ray Benavente. And yet your image okay. is still the same. Happy birthday! Sandali lang. Ito. Kami nga ni digdi nagpapalsok pero 10 beses man palsok sa aircon ko. Mararapak so damit ko, low voltage na maray. Ata iyo na nga ni iyan baya. Kaya ako nang God, maski ever since bako kami tod mag-aircon sa arong tawara magitang aircon. Ikadua ang pagbayad sa kuryente. So aki ko nga ni nagkaklase nakatutok na electric pan duwa. Ayari. Saro ko man na nag-work from home. Duma na nagtatrabaho sa irarom kang kuan, duma nagtatrabaho sa irarom kan sa balko na nagtatrabaho. Kung ako sa irarom na kang garahe, kama presko nga digdi. Kang alingahot sa palibot kaya po dapat talaga dahil magaparawara-wara ang kuryente. Tapaminsan naka-online baga, nagtatrabaho ka, masubmit kan mga paper sale batana, biglang minapalso kang kuryente. O no, babaritaan ta na. O tayo naman ako nakamuki Jim's Coffee. Baka manggana lamang kamuki 200,000 or 1 million. Or both, mga tugang manggana kamukan 100 or 1 million and 1 million. Diba? May chance ang maging milyonaryo pag nag-entra ka mo sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo.
Ibugtak lang sa sarong puting sobre ang 5 empty sachet nin ano man na kombinasyon kan Jim's Coffee. Isulat ang pangaran, edad, kompletong address, contact number, pirma buda kung anong Jim's Coffee variant po ang sendong isinabay pangaran kan tindahan kung saan binakalasin po ang promo title. Ang promo title, magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle promo. Magkakarag pa po ng preliminary draw sa maabot na July 24. Ano man manggagana nin isang 200,000 pesos sa po 27,000 pesos man sa iyang partner store. Sering man tabi 5 manggagana, tabi na 5,000 pesos sa gabos na areas po sa bilog na Pilipinas. Sering man mga tugang may sarotabing winner na 1 million pesos sa maabot na Disyembre 22 ang grand draw. Asin po may 100,000 man para sa partner store. Asin 27 man ang manggana nin tag 27,000 pesos. Kaya po ano pang pinaghalat nindo mag Jim's Coffee na ihulog taban mga entries sige sa DCGB. Pura sa iba pang mga lugar na igualin mga entries tabi kan Jim's Coffee. Magkape! Ang kape, Jim's Coffee. Ang mga bareta, mga tugang sa morning hirit, masunod na sa DCGB. Mga baretang mainit ko niya na pagkaaga, kasarabay taben sinurat sa newsroom ni News Director Edwin Peralta Budan, mga bareta kan Mega Force Patrol. Ali dyan sa lawas, yan po mga tugang susunod na. Ang bagong jersey, may bagong tapas, Stanley, Ringo. Sa One Ginebra Nation Jersey and Cap Collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Kevin Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Ang bagong jersey, May bagong tapas, Stanley, Ringo. Sa One Ginebra Nation Jersey and Cap Collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Kevin Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:05 oras sa Pilipinas. News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya at sa indong tagapagbareta. Aldaw na Huwebes 27 kan Mayo, headlines kan mga bareta. Kaso ninaktibong COVID-19 sa Bicol Region. Padagos na naglalangkaw, mantang anggadan, padagos man na nadudugangan. Palay seedlings ipinagdidistribuer sa Paraoma sa Legazpi. Drug Rehabilitation Center Canalbay pwede nang magamit. 80% nagbababa ang kaso din COVID-19 sa nasyon. Amyenda sa economic provisions kan Constitution lusot na sa ikaduwang pagbasa. Duterte bukas na maglaban para Vice Presidente sa taon 2022. Sa ibang nasyon, mass evacuation ipinasunod sa India dahilan sa pagbagyo. May COVID na sa India, binagyo pa. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Nadagdagan po nin 233 ang panibagong kaso nin COVID-19 sa Bicol Region. Ang 223 na ini yung kinabibilangan kang 72 sa Albay, 43 sa Legazpi City, 11 sa Daraga, 5 ang Kamalig and Ginubatan,
tulo sa Tabaco City, 2 sa Malilipot, Tigsararo, ang Libon, Uwas, asin Santo Domingo, mantang 3 sa Camarines Norte, 82 sa Camarines Sur, mantang 8 sa Catanduanes, 5 sa Virac, 2 sa Karamuran, asin Saro sa San Andres, mantang day kidagdag na kaso ang probinsya nin Masbate. Ang Sursogon may panibagong 68 kaso, 35 sa Sursogon City, 6 sa Castilla asin Huban, 5 sa Bulan Sursogon, 4 sa Matnog, tigtulo ang Bulusan, Dunsol asin Erosin, mantang tigsaro ang Gubat, Pilar asin Prieto Diaz. Sa total na bilang, uminabot na sa 3,271 ang aktibong kaso, mantang ang kabilugan na kaso sa Bicol Region na minabot naman sa 11,193. Sa ibong nalado, 3 ang naidagdag na gadan, may kinaraman sa report o kaya 4 ang naidagdag na gadan sa nakausakan COVID-19. Ang 2 nagadan, iyuan 2 sa Sorsogon, Tigsaro ang Legazpi, Asinaga City, mantang ini uminabot naman sa kabilugan na 380. Susog sa record kan DOH dahilan sa padagos na pagkakagadan kan padagos na pag-atake kan COVID-19. Congressman Didi Cabredo nagpabakuna na kontra sa COVID-19. Jimmy nasalita sa report. Jim, good morning, Jim. Pinuna naman kang Legazpi City Agriculture's Office ang distribusyon nin sangribong bagas nin RC 222 certified palay seedlings sa mga parauma beneficiaryos na nasa lista kang registry system for basic sector in agriculture kan Department of Agriculture para sa panahon nin pagtarok mo niya nataguran. Sinabi ni City Agriculture's Office Chief Sheila Nas nan mga similya nin paroy hali sa PhilRice Research Institute bilang parte kang Rice Competitive Enhancement Fund Program kan Department of Agriculture tanganing madugangan ng pangangaipo kan mga parauma para sa dekalidad na palay seedlings. Idinagdag pa niya na ang mga similya itatao sa 800 Gs na mga parauma na beneficiaries kay ni. Ang mga parauma na may 0 hektarya nin kabasan tatawanan nin 2 sako nin similyang paroy. Ikaduwang saud Albay Trade Fair gigibuhon ngo niya na aldaw sa Legazpi City. Detalye kay Ange Galero. Bubuksan mo niya na aldaw ang ikaduwang saod trade fair kan Department of Trade and Industry o DTI Albay. Informasyong ipinaabot sa DCGB News, DOIC Provincial Dindo Nabol, kung sa inibubuksan mo niyan alas 11 ng pagkaaga sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi sin Madurar ini sa Good sa Mayo 30, 2021. Sigun sa DTI Albay, ini ang ikaduwang beses na nagpagkondusir ninda considering na Albay Saod Albay Trade Fair Negosyo Center Edition sa syudad ng Legazpi dahilan sa enot na ining ipinagkondusir kan nakalihis man na semana sa SM Legazpi kung sa may kamabutan ining maipahiling asin mairanian mga produkto kan mga micro, small, medium enterprises o MSME sa publiko. Dakolan mga lokal na negosyante na nakatalaan na mag-display asin magpabakal kan sa indang mga produkto siring na sana kan mga pagkakan, bags, pan-display asin iba pa. Tabang ini kan DTI Albay sa nasabitan ng sektor urog pang saro sa mga talagang pandemyang COVID-19 iyuan pag negosyo. Sa panginot ni Nabol, nasisiguraduhon manindang mautob ang minimum public health standards kan mga nagtitienda asin man ang mga konsumidores na mapatronisar kanasambitan ng trade fair. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGB. Drug Rehabilitation Center na makukuas sa Tula-Tula, Legao City tapos na asin pwede nang mga akomodar nin mga pasyente. Sigon sa informasyon, 80
ang mga pasyente digdi kunhain 50 mga lalaki asin 30 mga babae na pag-araman sa informasyon na dakulang may tatabang kaini para sa magiging pasyente kang Drug Rehabilitation Center na kumpleto na ang mga fasilidades. Inot kaini inumaw kan Philippine Drug Enforcement Agency ang albay sa pagpapagibon ng Drug Rehabilitation Center. Dadagantang report, mga tugang hali po dyan sa luwas na sa linya si Lowens Barcena, Task Force Kalinigan sa Legazpi, dakol na naman na dakop na mga vehikulo sa nagbabayular sa mga traffic rules. Lowens Barcena sa detalye. Tambak na mga bihikulo ang will clamp na tikitan asin naguyod kan Legazpi City Task Force Kalinigan sa bilog na Legazpi Port District area dahil sa pagbulaga kaini sa publiko. Ini ang mga ipinagpaabot na impormasyon sa DCGB News ni Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella na kasuhapon lagpas sa 50 ang sa indang nasa kote matapos na kusog na buot na magpararak naman sa no parking lane sa may Legazpi City Science High School asin sa mga iba pang lugar sa sentro kan Legazpi ang mga auto asin mga motor na dainin disiplina. Susog kay Marbella magpapadagos an sa indang operasyon asin ngunyan buro lagaan sana an sa indang gigibuhon ngani na mailing talaga konsisay an madudunong na may mga bihikulo asin na nagkaigwa daw ininin positibong resulta dahilan kan sa indang pagkikigig. Kung kaya sa indang patanid sa publiko na mag-ingat, magsunod ng sa batas trapiko sa Legazpi, tasinda seryoso daw, asinda na nagpapatawad sa nasa sakote, maski pa mga elementos inikan man lain-lain na ahensyas di gobyerno nga abo magsunod sa patakaran kan syudad. Kasuhapon tambak na mga bihikulo, asin na mga motorsiklo, pati mga tricycle, asin iba pa mga pribadong bihikulo, ang nagkaguruyod, ang nagkatawiril clamp, asin nagkatirikitan, dahilan kan sa indang pagbubulaga sa Legazpi City. Dagdag na bareta, ako po si Lowens Bursi Barcena. Balikan ta ang report ni Jimmy Nasalita halid dyan sa luwas, may kinaraman sa pagpapabakuna ni Congressman Didi Cabredo. Jim, good morning, Jim. Mismo si Congressman Fernando Didi Cabredo iabot naman ng kahaditan pagkatakot sa panagos na pagparadakol kan kaso ng COVID digdi sa sayang piglilimok-limokan na area of responsibility. Maski sa inasanang lugar iguan ng kaso kung kaya pa siguro man ang Congressman sa sayang salod mantang daiman niya kayang dai gampanan ang sayang responsibilidad sa mga taga-tercer distrito. Ang ginibon ni Congressman Fernando Didi Cabredo nagpabakuna na siya para maski pero paano may pangontra na lamang ang sayang lawas sa virus o pangyaon permi sa paglilibot sa maski sa na lugar igdi sa 3rd District ang Congressman. Sigon kay Congressman Cabredo bako ulang ang virus sa panagos na pagriparo niya asin pag-serbi niya sa mga taga-tercer distrito Kanalbay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. 15 makalipas ang alas 6 nin aga, iba pang mga bareta sa lado lokal masunod, makalipas lang kan mga patalastas. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasat hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual
professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Lemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang bagong jersey, may bagong tapas, Stanley, Ringo. Sa One Ginebra Nation Jersey and Cap Collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light brandies. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapak sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. GB News Express. GB News Express. Alas 6:19 oras mga tugang sa Pilipinas. 11 na panibagong kaso ng COVID-19 narehistro po sa munisipyo Candaraga. Ramonta daw kung saan ini magkakakuroa sa report ni Renz Luna. Onseng panibagong positibong kaso ang naidugang digdi sa Banwaan, Candaraga. Sa pinaluwas na datos ni Mayor Vic Perete na kung saan si Bicol Patient number 11008 sa 32 anyos sa government employee na babae taga market site Targalbay asymptomatic at sinakwarantine naman
si Bicol patient number 11065, karong 32 anyos na babae, taga Sagpon, Daragalbay, kasi hindi paaram kung sa in-expose sa nina helang sa COVID-19, kasi nini na quarantine naman si Bicol patient number 110066, taga Baskaran, Daragalbay, sarong 56 anyos na lalaki, kasi nini naka-admit naman si Bicol patient number 11068, sarong 70 years old na babae, senior citizen, taga Bungalon, Daragalbay, kasi nining persona naka-admit naman si Bicol patient number 11072, sarong 43 anyos na lalaki, sarong medical doctor, taga San Roque, Daragalbay, kasi hindi paaram kung sa in-expose, asin ngunya na quarantine naman, si Bicol patient number 11073, sarong 32 anyos na babae, sarong nursing attendant, taga San Roque, Daragalbay, asin hindi naka-quarantine naman, si Bicol patient number 11074, sarong 32 anyos na government employee na babae, taga Binitayan, Daragalbay, asin hindi naka-quarantine naman, si Bicol patient number 11076, sarong 74 anyos na babae, taga Anislag, Daragalbay, dahil paaram kung sa in-expose sa COVID-19, as hindi naka-admit naman, si Bicol patient number 11081, sarong 58 anyos na babae, sarong government employee, taga Market Site, Daragalbay, kasi hindi naka-quarantine naman, si Bicol patient number 11111, 33 anyos, sarong babae, sarong frontliner, taga San Roque, Daragalbay, kasi naka-quarantine naman, at si Bicol patient number 1112, sarong 23 anyos na lalaki, sarong frontliner man, taga San Roque, Daragalbay, asingunyan naka-quarantine naman. Total na 422 na kumpirmadong kaso ang igwa na digdi sa Banuan, Candaraga, na kung saan igwang 72 na aktibong kaso. Asin sa mga kasong ini, 20 na ang nairestro na gadan, asin 330 na ang nakarecover sa naunambitan ng helang. Kaya sa ngunyan, pangapodan kan lokal na gobyerno, magin man ka Rural Health Unit kan Daragalbay, ay mantinir ang pagsunod sa mga minimum health protocols, araw kan pagsulog ng face mask, face shield, asin pagmantinir ni social distancing para maiwasan na asin na mabawasan ang paglangkaw ang kaso ng COVID-19 igdi sa Banuan, Candaraga. Magandang barata, Renz Luna, DCGB News. Madugangan asin mapalangkaw ang numero kan albayanong nakakapagparehistro asin makaboto sa maabot na eleksyon 2022. Inang nahiling na positibong resulta kan paglansar kan mobile registration kan Commission on Elections sa Albay sa mga munisipyo asin syudad. Sinabi ni Attorney Maria Austria Bunao ang COMELEC Albay Supervisor ngunya na si Mana, pinunan ang pilot testing kan nasabing rehistrasyon sa probinsya apera sa munisipyo kan ginubatan na Sintiwi dahilan sa maluyang internet connection kan sa indang opisina. Ang mga maparehistro ang kay po na mag-download kan mobile registration form app asan iproseso ini kan sa indang mga personahes tanganing maging valido. Paliwanag ni Bonaw nakadakol o nadakula ang magiging katabangan kay ni mapalangkaw ang numero kan mga botante sa probinsya asin dahil man kinakay po na physical na mabisita sa mananlain na opisina kan COMELEC. Sarong parauma na igwanin badil, arestado kan mga otoridad kaso hapon. Jomar Bien sa report. Sarong parauma sa siyudad kan Tabaco ang arestado kasudma matapos na makuhanin badil sa Laugtan sa iyang residensya. Ang suspitsado na bistuhan na si Rodrigo Buela Butial Jr., 42 anyos, para residente kan Hacienda San Miguel Island kan Tabaco City. Si Butial naging subject kan search warrant na ipinag-implementar kan Tabaco Police may koneksyon sa mga impormasyon na iniigwang nasasaray na badil sa sayang residensya. Naging positibo man ang resulta kan search asin na nakuha sa saya ang sarong kalibre 38 badil na may mga bala. Itig asikaso tulos na maplantaran kan magkakanigong kaso ang naunambitan na suspitsado. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Pampasaherong jeepney sa ka-tricycle, pinagbabantayan daw ngunyan kan PSO. Al Armario sa detalye. I-sustain ang pagpasunod kan health protocol sa mga pampasaherong jeepney asin tricycle.
Yan ang order ni Public Safety Officer Rodi Esquera sa mga PSO dahil na reparo nagarin nag-relax na naman. Ani pa sa mga health standard practice mientras na sigipan na call at mga nagiging biktima ng COVID sa Legazpi City. Sigon kay Esquera, bilang mga responsableng siyudadano ay kanya-kanya itang pwedeng makikontribuer na dahil na magsakop ang COVID. Dahil pag-asa sa mga health frontliners kada individual o kada household ay pwedeng mag-ibo na impis magpasaway maging responsable sa sadiri asin sa iba, lalo sa pamilya. Sa kunyan ang PSO, yun ang tinutukan sa mga pampublikong lugar, lalo sa mga jeepney asin tricycle, yaon ang panagos sindang pagpagirongdong. Alarmario, DCGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:26 sa DCGB. GB News Express. GB News Express. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bagong jersey. May bagong tapa. Stanley, Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin.
Dahil ang right med para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. 80% nahababa ang kaso ng COVID-19 sa nasyon kumpara ka na marehistro ang pinakalangkaw na kaso kan COVID-19. Sigon kay Professor Guido David kan Octa Research Group, nasa sobra sa 1,000 na sana ang average na kaso ng COVID-19 sa National Capital Region kada kaaging simana. Sinabi niyang mas sa baba ng 80% kumpara ka na kaaging bulan na minaabot sa 8,000 ang aldawa na kaso ng COVID-19 sa Metro Manila pasana. Apera digdi, sinabi ni David na nagbaba ang reproduction number kan COVID-19. Ang mga posibleng maulakitan kan mga nagpositibo sa COVID. Alagad sinabi ni David na gusto nindang mantiniron na siring na sitwasyon asin mapababa pamanin padagos ang kaso ng COVID-19 sa nasyon. Ipinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-aresto sa mga kapitan kan barangay na mapalyar na ipautob ang van sa anuman na klase ng mass gathering sa iyang paghampang sa publiko. Tinawarin doon kang Presidente na papanimbagon sa ley ang mga opisyal kan barangay dahil sa kapabayaan sa saindang trabaho. Katakod ini kang report na igwa pa man giraray nin mga nangyaring mass gathering arog kan mga parties, picnics sa siniba pang klase nin mass gatherings. Officer kinay pinapautob na quarantine protocols. Dahil digdi tirawarin doon ni Duterte na go signal o igwana nin go signal ang Philippine National Police na dakopon ang mga kapitan sa mga lugar na magkakaigwanin pang madakulan na pagtripon sa rason na nagiging super spreader ang mass gathering sa marikas na pagulakit nin COVID-19. Aprobado na po sa ikaduwang pagbasa kan Kamara de Representantes ang propestong amyenda sa Restrictive Economic Provisions kang 1987 Constitution sa Viva Voce voting. Inaprobaran kang kongresista ang resolution kan both House Ses number 2 na sinumiter ni Speaker Alan Velasco, particular na ang pipaamyendara na Article 12 National Patrimony and Economy, Article 14 Education, Science and Technology, Arts and Culture, Sports, as in Article 16 kan General Provisions. Dahil man isasabay sa Section 7 kang Article 123 may kinaraman sa pagsadiri nin daga kan mga dayuhan. Sa propestong economic charter change, isisingit ang tataramo na unless otherwise provided by law para turusan ang limitasyon sa foreign ownership sa natural resources, public utilities, educational institutions, media, as in advertising sa Pilipinas. Bukas si Presidente Rodrigo Duterte na magkandidatong Vice Presidente sa taon 2022. Sinabi ini ni Chief Legal Presidential Counsel Salvador Panelo kung ang pagkandidato bilang VP sigon sa Presidente ang magiging kagustuhan kan mga namanwaan. Nagtutubod ang Presidente sigon kay Panelo na dakulaan magigibo kan destiny sa pagdesisyon sa masunod na eleksyon. Magigiromduman na hinagad kan sa iyang supporters na magkandidato bilang Presidente sa 2022 ang aki na si Davao City Mayor Sara Duterte o Senador Bongo. 45,700 na mga barangay official sa siyudad din Manila ang makakareceive ng insurance coverage. Sinabi ni Mayor Isko Moreno Dumagoso na sigurado na ang 45,700 na mga barangay officials kairiba ang mga elidong official sa barangay siring sa mga asin ang mga barangay tanod asin ikaparariho kay niyon makakareceive ng insurance coverage na mandato susog sa Resolution number 1 Series of 2021 kang Manila Peace and Order Council. Kunhain, iniinot ng pinirmahan kanuminaging taon ni Mayor Isko ang insurance provision. Iyon mataon in implementasyon sa kaiguan implementasyon kang doon 2020 hanggang 2022. Ang Manila Peace and Order Council and Public Safety ang nagplano kay ni. Ang insurance coverage, importante marahay sa mga barangay officials
sa 896 na mga barangay na iyon natutukahan na mag-mantener kan peace and order sa sinabi ng lugar. Kasarabayan sa indang responsibilidad na mapakarhay ang pagpapas sa barangay asin mapangatamanan ang pasi orden. Sa ilarom kan Government Service Insurance System, ang proposal pinagkonfirmar ini kunain ang mga barangay officials makakareceive po ng accidental death compensation na 150,000, medical reimbursement na 15,000, burial assistance na 10,000, as in premium per persons na 130 pesos. Alas 6:36 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang, Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigila. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Crown Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Gusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3+1? Naman! Bumili ng 3 bote ng Sunmig Light. May libre ka pang 1 bote. Don't worry! Magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296 series of 2020. Drink responsibly. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. GB News Express. GB News Express. Inibakwar po ang nagkaperang milyon na residentes kang India dahil sa nakatalaan na paglandfall kan makusog na bagyo sa sirangan na parte kang nasyon. Enot na tuminama sa Orissa State ang Cyclone Yaas na itinaas sa kategoriyang Very Severe Cyclonic Storm. Sigon sa Weather Department kang nasyon, igwang kusog na 140 kilometros kada oras ang bagyo
na may gastines na 155. Ina ni kaduang bagyo na tuminama sa nasyon dahil nakaaging simana tuminama man ang Cyclone Taukta na ikinagadanin 150 katao. Sinabi kan WHO na sobra po sa 50 nasyon sa kinaban ang nakapag-rehistro ng kaso kan COVID-19 variant na rediscovery sa India. Nakaresibi man ng dagdag na impormasyon ng WHO gikan sa unofficial sources na igwaman ng mga kaso nin V1617 variant sa 7 pang teritoryo kan kinaban na totalmenteng 60 base sa weekly epidemiology update kang UN Health Agency. Ipinahayag ka nagkaperang reports o sa nasabing report na ang B1617 variant mas nakakaulakit alagad pigadalan pangunyan ang risk of infection kan variant. Sa ngunyan base sa update kan WHO sa iba pang mutation kan COVID-19 pigo konsiderar na variant of concern sa arog kan variant na na-discover sa Britanya, na-rehistro man ang 149 sa nasyon, 149 nasyon. May mga cases man kan South African variant sa 102 na nasyon, as in Brazil, na may sa na-rehistro sa 59 nasyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Kay News Manager Marty La Cruz, Paring Mar, good morning. Good morning, VP. Ang bakuna day nagpapaluya kung immune system o resistensya sigon sa Department of Health o DOH. Ini ang paliwanag kan DOH sa tao kan pag-circular kan post sa social media na mangyayari ang kagadanon 2 taon pagkatapos na mabakunaan. Sigon sa ahensya na magkakaigwa panganin ng pinakahalanggaw na proteksyon kontra sa COVID-19 2 semana matapos makompleto ang dosages ng bakuna. Ito yung nagtatpag ang DOH. Aramon ng tamang impormasyon gikan sa mga liitimo asin may kredibilidad na sources. Sarong pagirumdom kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas han mayaraw. Business News. Business News. Mga tugang, halo-halo ang reaksyon. May kinaraman sa pagpasar kang resolution kan both houses number 2 na may kamawotan na amyendaran ang konstitusyon na sintawanin poder ang Kongreso na i-relax ang constitutional limit sa foreign investment sa nasyon. Sa iyang pahayag, sinabi ni House Ways and Means Committee Chair Albay 2nd District Representative Joey Salceda, principal sponsor kan RBH2 na naggalaom siyang pupuunan kan Senado ang deliberasyon sa isyu sa mas lalong madaling panahon. Pinanindugan ni Salceda ang sendang proposal na sarado sa anuman na pagbabago sa political provisions kan konstitusyon. Sinabi niya ang resolution of both houses number 2 sarong pure economic reform, mantang sinabi niya ng anuman na political charter change magiging dead on arrival. Sa 500 years of Christianity. Ang San Carlos Seminary, ang primerong diocesan seminary na na-establisher digdi sa nasyon. Kang 1562, nagpaluwas nin dekrito ang Council of Trent na lambang obispo magbugtak kan sa sayang diocese nin Center for Clerical Education para sa mga katutubo. Alagad siglo pa sa nang inabot para ber makapag-establisir nin sariling seminaryo ang mga misyonaryo digdi sa Pilipinas kan mag-orden ng hade na magbugtak nin seminaryo para sa 8 mga seminarista para mamodifikar ini kan Italianong padi na si Abe Giovanni Battista Sidoti
tanganing mariarisar ang maot ng magbugtak nin Asian Regional Seminary para sa 72 na seminarista kan Far East. Kanaprobada ni Bishop Diego Camacho y Avila na establisher ang Real Colegio Seminario de San Clemente na nagakomodar nin mga seminarista poon kang 1702. Kang 1715, ipinangaranan ini na ni Arsobispo Francisco de la Cuesta na seminaryo na Real Seminario de San Felipe asin piglipat ini sa laog kan Intramuros kang 1768 matapos ang pirang beses na pagsarado kan seminaryo dahil sa mga isyu nin pamamahala. Binuksan sa liwat ni Arsobispo Basilio Sancho de Santa Erofina ang seminaryo sa pangalan na Colegio Seminario Eclesiastico de Manila. Mantang kang 1786 kan magbago ang pangalan kay ni bilang Real Seminario Conciliar de San Carlos i honra sa Hadi kan Espanya. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Yan pong detalyes kan mga bareta ngunyan pong aldaw. Sinurat ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, katuwang si Angel Mustasa sa Radyo Lokal. Andis Pinar sa special na bareta ngunyan na pag-aaga. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: General Academic Strand, Science, Technology, Engineering and Mathematics, Accountancy, Business and Management, and Humanities and Social Sciences. Technical Vocational Livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, Computer Programming NC2, and Automotive Servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Si Juday po! And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag dina-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya Magnesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang
kompletong Nutri-Chan. Juices to grow happy. Nestagrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulukan tayo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Kaso hapon, 43 ang kaso ng COVID-19, mga tugang sa Legazpi. Uni po ang mga barangay, susog mga tugang sa post sa Facebook ni Alcalde Rosal na may haralangkaw na kaso ng COVID-19. Dangoganin do ini. Ang mga naka-red na mga barangay, mga tugang sa Legazpi, iyo po ang mga halangkaw ang kaso sa Satuya Tabing Palibot. Madali lang. Lingon ko, iskanon ko lang kung anong barangay ang may pinakalangkaw na kaso as of now. Gugon, 24 ang kaso. Gugon 24. Saro-saro unta ha. Hindi po ang mga barangay, mga tugang na naka-red alert susog sa post ni Alcalde Noel Rosal tabi sa Facebook. Enot, mga tugang ang Boraguis. Boraguis, may 19 kaso. Boraguis, Legazpi, naka-red. Ang red alert status po sa mga barangay na may kaso nin 5 hanggang pataas. Tama. Sa mga barangay po na may kaso nin COVID na 5 pataas. Okay? Boraguis 19. Taisan 7. Kasuhapon suppost ni Mayor sa mga nagpositibo sa COVID-19. Kadakol kan mga taga-Taisan, iugay din iso latest na 7 sa barangay Taisan. Istansa may anom. Rawis 11. Krusada o 10 na lang dati dakulin ang Krusada 10 na lang unyan sa barangay Krusada. Bunot mga tugang siyam. Tapos ang pinakalangkaw talaga di Gugon. Ang Gugon may 24 kaso. Ang Bitano 19 na kaso.
Kawit, East Washington, so barangay 16 ini. Tabi, 18. Bagong Bayan, Isamuya palan sa barangay 8, 11 ang kaso kan COVID-19. 11. Tapos EMS Barrio, barangay 1, 10. Yan ha, 10. Yan tabi, mga tugang so informasyon dyan. Ngunyan, kaso po, nakigig kita ta 43 tabi so kaso kang Legazpi. Ini ang pinakalangkaw na narestrong kaso, mga tugang sa Satuya tabi na syudad, mga tugang sa laog tabi nin magpuon pa kan mga nakaaging aldaw. Pero, kan ma-interview ko si Kapitan Edsel Liaguno kang Enot, ang sabi ni Kapitan Edsel, natangan niya ako kapta, diyan sa imo sa krusada, alangkaw ang kaso. So, in-interview ko sa kaito, garo may kaso siyang 19 or 18 ito o 17 ito. Ngunyan 10 na sana, baba na. Natangan niya ako kung akong. Maraot na indikasyon ni Kapitan Edsel. Natangan niya ako kapta alangkawon ang kaso kan barangay mo. Ang sabi ni Kapitan Edsel, iyan ngayari, baka man mga taga-digdi ang kadaklan. Nag-aarkila ngaya digdi sa barangay mi. Tadyan palan sa barangay niya, kadakol man kan mga, mga nagpapaarkila. Iyan palan, bako man da tabi mga tugang kadaklan mga taga dyan. So kung araw ka ng sitwasyon, may posibilidad na araw man kayo ng sitwasyon sa ibang mga barangay, diba bako, na inisinwab, ibinugtak lang mga tugang so address, tabi, na taga dyan, tadyan po nag-aarkila. Pero kung i-check mo, mananggad, i-double check mo, inakumpira digdi talaga ang lehitimo na mga residentes, mga tugang kan barangay na nagpo-positibo. Iya po, na nagpo-positibo, mga tugang sako. Posibleng arog man kayo ng sitwasyon dyan kay Kapitan Doris Ponsalan sa Barangay 1. Diyan baga sa Barangay 1, kadakol man yan kan mga nag-aarkila. Di ba? O arog ang sitwasyon tabi ni Kapitan Edsel dyan sa Barangay Cruzada. And siguro, maging sa iba pong mga barangay, bako man talaga mga residentes kan barangay iyan, mga nag-aarkila lang sa endang mga lugar. So, pero mga tugang, ang punto tadigdi, gusto tang ipasabot sa gabos na mag-ingat. Taon-taon, gusto ko mag-join sa State of the Region Address ni Director Vera. Gusto ko talagang masabutan kung ano ang sitwasyon. Tabuda, makaskas ang pag-ulakit kang COVID sa palibot. Halos nakakaurubos ang pamilya pag may sarong nagpositibo sa laog kan pamilya. Ilingon nindo, mga tugang, ang sitwasyon, diyan po sa Satuya na palibot. Di ba? Aramon tako, aliko na piga parahapot sa DOH ini kung may variant kita, mga tugang kan ko na bako digdi. Kung di pa man nasisimbag ta, piga patarada iyang gabos, mga tugang na konaan, dumantabi sa Manila. O iya po, so yan tabi ang sitwasyon, mga tugang sa Legazpi City. O sa Daraga baga, ikaw pero ito sa post kang Legazpi as ni Mayor Vic Perete. Sa Daraga, so latest baga pero ito so base sa report kang DOH, sa Daraga, madali lang po, i-check ko lang ha. So sa Daraga, mga tugang sa Daraga may kwan kita, alang ka sudagdag sa Daraga may 11 sa Daraga. 11. 5 sa Kamalig, 5 sa Ginubatan. Yan po sa mga lugar na may haralangkaw na kaso, mga tugang nin COVID-19. Okay? Kaya po, actually, sa mga interview sa Manila, nagkakairiling ko, mga tugang, ang solusyon man talaga sana, iyan na, magsulog kitama kan mask, magdistansya, magtama na maghugas ng kamot, iwasan mo na magparaururon sa loob kan opisina, dahil mo na magparakaraon nagharampangan, dahil nagkakatararaman kita na makaraon, arampangan, sabi ni Mayor Bakang Enot.
sa pagkaon na harampangan, iyan po ang kausa, saro sa kausa ng posible na ulakit. Ta nag-ururon, di ba? Nag-iristoryahan. Okay? So yan tabi, ang latest tangon yan, mga tugang sa satuyang palit. Nata ini ta naging arog ka ini. Iyan ang pwede niya itong susugon. Kung nata po ta naging arog ka ini, mga tugang ang sitwasyon. Kasuhapon sa news ta na nabasa, mismong si Assistant Director Perchito Abilino kang Department of Health na aalarma mga tugang kang padagos na paglangkaw kan kaso kan COVID sa Bicol. Kaya gawin ko niya na aga, 11 o'clock taon, mapaluwas mga tugang kay statement ang Department of Health o baka may pangapudan sa Tuya Gabos tungkol mga tugang sa sitwasyon kan kaso nin COVID cases tigdi po sa Bicol region. Okay, o bueno, mga tugang bareta alas 7 masunod na. Kaiba po si News Director Edwin Peralta. Salamat kanserong pagantabay, Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye! Babalik kita 7:30 sa programang Anhapot. Mabuhay! Tapos na ang programa, Lakaw, Padagos na padanayon ang pagkamuot sa kapwa. Ganito ba kainit yung araw mo?